D'Demokratesch Partei gleeft un d'Mënschen hei am Land. Mir investéieren an d'Mënschen hei am Land, well dëst Investitiounen an eis Zukunft sinn. A mir sinn nach laang net fäerdeg. DP trëtt am Oktober un, fir d'Zukunft op Lëtzebuergesch konkret matzegestalten, mat engem kloren Zil, an de Mënsch investéieren. Wann et dem Land gutt geet, da si mer och der Meenung, datt d'Leit manner Steiere solle musse bezuelen. Dat heescht, do och sollen d'Mënschen eppes, eppes zeréckkréie respektiv manner Steieren eebe bezuelen. Mir hunn de Spillraum, fir weider cibléiert Steiererliichterungen ze maachen, sief et zum Beispill bei de Monoparentoen oder bei de, bei de Mëttelschichten.